kaisa tei kaisa kwthalaiwi chwng sachwngni bukhuk twino party rule bahai khe khaijaknai. Obono no khwnalaiwi chwng tini sartani seminar ni bukungo bono ang bisi kok saya, sarsongno sanai. O party ni rule bahai khe khungsajaknai, bahai khe khaijaknai. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, Greater Tipraland daiti manthun. Belai belai hambai, chini DC ni TWF ni president no. Kajam hai khe tabuk hai chini bwskang kok narwknai. Chini YTF, chini Central Committee ni Working President, chini borok Chitta Debbarma no jora yapharo. Belai no hambai, je kaham kothok phainai rokno. Tei oro phai manjak phainai chini achukphang ni no khulumo. Tei oro phai manjak phainai chini Tipra Mothani President chini sir no hambai ma rwo. Tei o phai manjak phaikha chini oro TTAADC ni chairman chini sir no bo hambai ma rwo. Tei bo oro chini sir Sunacharan, the senior leader, Tipra Mothani. Tei o jaga TWF, ang joto borokni bumung saimanya phano, joto TWF, YTF, district, block, central, joto leader songno, working president, secretary, vice president, tei secretary, president, district president, kisa sa ang kok no sanai. Tini one day seminar, o jaga o chwng nukha. Chwng sai mano, seminar hwnka khe kaisa chini kaisa swrwnglaimung ba chwng tamono bwskango aboni thanai aborokno twinai chini salaimung. Tini tamono ang kok sanai, ang aswk kok bo maya. Hai phano ang bisino bagwi chini main agenda chini ideology Greater Tipraland, Tipraland abono bwtwi khe achieve khainai, abono simino ang kok thaisa thainwi norokni bisingo ang sana muchungo. Tini chwng tamni bagwi nai chwng Greater Tipraland, Tipraland no chwng tamni bagwi nai chwng demand khlaina nangkha. Chwng Chakrano joratwi chwng Tiprasa bongsorok satokjakmani aboni muktini bagwi naino bosor bosor joratwi nai chwng regional party khlai phaikha. Mo regional party ni bisingtwino mo demand bo create wngkha. Jate chini borokno safeguard khlainai, chini tongthai, chathai, chini bobisot je identity crisis wng tongmano abono phiyogwi chwng kusung kusung chini bosongno chwng twlangwi kuchugo chwng hai bui bai, bui hai chwngbo mwchangjagwi sinimung manani bagwi nai chaitok laimung. Mo no wngkha regional party khlainai rokni kaisa hamjakmung. Mo regional party ni bisingtwi no itihasik chwng sai mano je TUJS ni amolo chwng TTAADC no kaisa Tiprasa tongthai khagwi narwkha. Mo khangmani bisingtwi tabuk jora tei chini onek ongso chwng 50% Tiprasano chwng khakoi ba 70% hai borok chini chwngno dokhol khlainani aboni bachirwi narwk mankha. Aboni bagwi chwng twitharnai chini leaders rokno, oro present tongnai rokno bo, o chini leaders rok borokni contribution onek tongo. Aboni bagwi no paiphlaiya hambai. Mo ADC manslai ang hwnkhe chwng chini bobisot thinang bo jaga thangwi kwma khamu, chwng sai manglak khamu. Kwbangma borok baksa al jinis no saimaya oi, mo regional party rokni je feelings ba abono saimaya oi nai sakni bagwi nai uansugwi nai kwbangma sakno chanani bagwi nai ba nijini sakno power phunuknani bagwi nai kwbangma national party khlailai. Aboni bagwi no khajani takhuk tei bukhuk rokno oro ma sao. Regional party khlaiya oi oino party bo khlai khe nwng bai le ma sanai. Nwng bohok kaisa ni bagwi nai nwng jotono phani khlaimani bo wngnai. Karon hwnkhe nwng jodi no nini borok ni bagwi nai nwng uansukya, nwng self ni bagwi uansukya, abo swrapsa ni bagwi nai tongnai. O chathai swrapsa jora tei nono okhum rwnai. Phiya ba nini bobisot, nini busukni amolo nwng juda tongna nwng thwi thangmani yagulo to nwng ojon khe chari kari ana puisa bai twlang da thang mano. Abo se belai no bobisot kotor. Jodi nini bobisot nini borok rajye, jodi no nwng khlai kwlang thangmaya hwnkhe, safeguard khlai kwlang thangmaya nini bobisot no. Nwng pirik pirik nwng nini bosong rokno swrai rwmang norok thanai. Molni mukti wngkha, obono chwng tamo khe khlainai chwng oro kaisa Tiprasano mwthang kwlang thanai. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk tong. Mo Greater Tipraland ba Tipraland exist khlai maya khe chini thinang tei tongno kwrwi chwng kwbangma, kwbangma itihas naikha khe tongo. Chwng Red Indian rok hai, chwng Africa desh rogo kwbangma America rogo tongo. Amo hai jat rok aste aste kwmai thangmani nugo. Kwbangma rajotwo, rajotwo khaikha o jaga o ha saka o. Mo Indian history o naikha khe sai mano. A raja rok bo tongmani yagulo borok chapjakya bosongni bagwino baksa kwmai thangmani amo hai jaga tongo. Mung chwng chini bini wngwi thangma tongo. Amo hai bo kaisa chwng kaisa example. Abono naisigwino chwng safeguard no chwng naisigo. Mo chwng Tipraland ba Greater Tipraland ni twi nai kwbangma phimung bo phaio. Baksa leaders rok aboni twi nai political agenda swnamwi nai borokno thokogwi nai bwskango kuchugo kawi nai, chair ni lubo thangnai bo tongo. Mo twi borokno kwbangma borokno sini narwkna nango. Chwng tabuk kernani jora, sinani jora, swrwngnani jora. O swrwngmani jorao chwng jotono mokol kaichomwi naisikna nango. Bo leader sothik jagao twi samung khlai tong. Bo borok keple lama twi samung khai tongo. O thinangno Tiprasani thinangno bo jagao loinai. Abono jesto borok leader phainai, political ni bisingtwi kok sapai phano, aphuru nwng amjogwi nanani nini bagwi khomta rwkha. Kaitor ba Ishwar norokno khomta rwkha, gyan buddhi rwkha. Abono chernani bagwi le abo chini sakno chwngno rwjak. Abono rok phaidi, bwskango kwbangma phimlokmung phainai, bwskango election kwbangma no tongo. Tini hai o salrogo bo kwbangma khnai tongo, BJP o join rwnai hinwi khoroksa leader, sakno leader hinwi Tipraland maya sak jora ang nogo se habya hinwi rok. Ang thwinai Tipraland maya khe ani thwi rwnai hwnwi tongnai rok, a borok se tabuk BJP bai National Party khlainai dopha no phalnani digi no thang tongo. Mo hai borok no phainai bwskango election ni bagwi nai bwskango no rang puisa sarainai, mokolok thapla sarainai, seat o achuknani bagwi. Aborokno chwng chini ojon, chini gyan buddhi tongo, chwng tabuksa jora twi chwng Gyani guni ni bisingtwi no tabuksa jora twi chwng thumui rogwi thangjak mano under leadership, under leadership chini bubagra ni bisingtwi. Soyong bubagra abono saimanmani yagulo no chwngno o jora kaham lekha thansa o phainai chwng o je Tipraland no je borok phalwi kwlang thangmani no kaisa existence khlainai Greater Tipraland khlainani bagwi bo chaitugwi phaikha. Chwng sio mo Greater Tipraland maya khe jotono thwinai. Haya phano borok kisani bagwi phano khoroksa khoroksani kisa deramung baino kaisa regional party tongya hwnwi tei kaisa national party o thango. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song chwng wngkha kaisa thansa, chwng tei khoroksa borokno naisingwi tong phano abono chwng naisingwi yaui bwtwi khe somalochona khlai thangman, bwtwi khe salai phano bono bujogwi tongwi man, thansa tongwi nai chwng bwskango agugwi thanani abo chwng ma chai tonglainai. Aboni bagwino sana muchungo chwng Greater Tipraland chwng awareness chwng tei omo khlainai. Chwng awareness khlaina nango borok kwbangma chwng village o tongnai rok baksa, bwrwi si bura rok baksa tamo Greater Tipraland ba Tipraland tamo statehood, separate state, abono twinai borok kwbangma dorinai baksa saimaya no tongna. A borokno chwng thangwi ma bujoknai. Chwng repentance ma tongnai je borok bul dharana twinai National Party o hamjak tongnai rokno a borokno tubuinai chini sothik lamao Greater Tipraland ni je demand abo bwswk kubui, bwswk kaham, bwswk mwthangnai abono chwng kok ma pinai. Chini bobiswt chini chwrairokno bo chwng school o thangwi nai, tabuk chini youth rok, chini student organization, TSF wngthung, joto abono twi nai chwng socheton ma khlainai. Abo simiya chini chakri bakri khlai tongnai bo ekdin salsa bwskango agugwi nai rang puisani twi phano, hai khe chwng chakri ni bising twi phano kuno kaisa maidhomo, kaisa medium o uko helping kaisa ma khlainai. Obono dukan pat ri tongnai rokbo. Abo simiya nini dukan pat ri tongkha khe bwskango signboard kotorma tabuk Sima Enterprise ni swijak tongkha khe nwng tola phano nwng I support Greater Tipraland. Omo hai khe phano swinai kaisa awai ma phainai. Nini gari gura chalok tongnai bo tabuk vehicle chalok tongnai, auto phan chalok tongkha, transport Agartala to Mandai phano chalogwi tongkha, alka jaga phano chalogwi tongkha. Amo hai khlainai rok bo ungklogo I support Greater Tipraland ba I want Greater Tipraland. A slogan sob somoi no chini khao tai jil chini bwsago mannani muchungmani abono chwng phunukna thangnai. Hai khe chini bobisot chwng ondokaro thanai chini borokno omo hai khe awai khlaimung khlaiya khe borok chasara nangni bul bul bujabuji wngnai. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk norok jotono sio Greater Tipraland tamo khe ang abono ang saliya, tamoni bagwi ang abono ang saliya. Aboni bagwino chini oro teibo leader rok phaijak tongo, borok teibo sukrubui sanai. Tini o aswk seminar o ang abono norokno kok kwcharna muchungo. Chini chwng kubui, kubui bai khe samung khlainai. Kwbangma party phala phaikha ang tongkha, phiyaba chwng power no naisigwi nai mungsa swk manani bagwi nai chwng oro orjon da khlai man abono no uansuk lai. Phiyaba chini mul uddesho ideology je achievement kusung kusung thang thanani abono khe chwng uansuk lai le chini abono twi ni uansuk lai o. Phaidi chwng Greater Tipraland je ideology a nangkukmano chwng khao tong laino tei khoroksa khoroksa no chwng bujok laino. Jotono no hambai Greater Tipraland long live. Joto YTF long live, tei Tipra Motha long live, TWF long live. Hambai. Belai belai hambai. Kaisa koimung, chini panda tuli tongo, chwng jotono kisa discipline bai tei chwng tongmani bagwi. Jang tolao jaga se saka tong saka tong ma bon boni koine kebo chini raja no ke tei chwng jotono discipline maintain ma tong gane. Belai belai hambai chini YTF Central Committee Working President no. Phaidi hai khe omo hai khe no jora chini bwskango kok narwknai. Chini TWF Central Committee ni Advisor Board ni member chini borok manjak Bharati Debbarma no jora nai. Puilano, puilano, tini hajar bai, tini 11 no mandai, tai Tipra Motha bai jugalijak, o salsani panda, o pandani twiphang, Bono ang paiphlaiya hamjakmung kibai yapharo. Tai oro tini oro narwaiwi phai sokpaikha, Tipra Mothani no president, bini sir bono monang DK Rangkhol. Tai phai manda phaikha tini oro tabuk bortomani TTAADC ni chairman, local MLA ni Sir Jagadish Debbarma. Tai phai manjakha oro local ni no Tipra Mothani odosyo Sunacharan Debbarma. Tai phai manjakha oro joto central ni leaders rok, president, secretary, tai district ni president, secretary, tai TWF ni president secretary, tai TWF ni sodosyo rok, tai oro joto local ni oro block ni joto VC ni chairman member, tai bwrwi rok, joto block ni sodosyo rok, Borokno ang paiphlaiya hamjakmung si bai yapharo. Tini norokni seminar, Tipra Motha ba IWT, IWTWF ni paiphlaiya hamjakmung sibai yapharwi ang tini kok thaisa thainwi sanai, tamni sanai, chwng tini oro je bwskango chwng bahai khe abo thangnai, obo se chini mul uddesho. Chwng tini oro kwbangma leader, hoito jani jani pod twi oro jotono samung jotono besto wng tongo. Tamo khe chwng ang sana muchungo, chwng hoito district ni president wngkha, member wngkha, secretary wngkha, chwng oro jotono jani jani samung khlai tai. Hwnkhe tamo khe Tipra Motha wngwi jotono chwng samung ma khlainai. Bo swkango tabukni simi no hwnwi mano, tabuk 2022, 2023, 2026. Obo chwng paiphlaino chwng kwrwng kwrwng khainai, chwng kwrwngwi nai chwng samung khainani ma thangnai. Chwng oro swrapsani bagwi ya, chwng tongthok bagwi party bo khaimani ya. Chwng sio hwnwi party khaimani bo ya. Chwng o ancholik dolno chwng agini simi kha siphuruni simi mohai kok manphuru simi mohai je regional party je samung khai phaikha, chwng agibo tongo, tabukbo tongo, ulobo tongo. Chwng obo paiphlaino chini naharmung, chwngno hoito tabuk agi chwng kwbangma chwng dabi sankha, chwng 50% sankha, odik khomta sankha, chwng tabuk obo bai wngliya, chini ADC sani chwng mankha, obo bai wngliya, chwng tabuk Greater Tipraland sanani bwkhak thang tongo, sanai tongo. Bono chwng maya sa porjonto chini andolon success khaiya sa porjonto chwng sanibo tongnai, mabo manai, obo hai khe chini bwskango chwng target khlai ma thangnai. Boni bagwi khanani takhuk bukhukrok swrapsani bagwi, jara naki nukhung khainai rokbo ta khaithung, party khainai rokbo ta. Chwng party o jodi no kutniti, jati kutniti hwnkha khe o party dongso wngnai ba o jati mane dongso wngnai. Chwng chini bwskango kwbangma chwng manthai sokrai tongo. Chwng sana thangkhe kaisa vote ni logi buya. Chwng kaisa MLA ba nini montri logi ni bagwi buya. Tamhinai chwng Greater Tipraland jodi no mankhai chini chajaknai jaga bwswk bagno obo chwng yak bai se suri maya wngthangno. Hoito nwng khlai chanani se nini sahos phaiya wngmano obo hai ani bwkhao uansukmung, mane uansugo ang. Tini kwbangma chini khlai chana tongo, chwng othocho khai chana rwngya. Tabuk sana thangkhai bazar sodai rogo bwswk rang puisa kwlai tong, chwng obono khochai chana rwngya wng tongo. Chwng sal phaikha hwnkhe party ni ukulok ukulok mang, twma 25 bosor wng tong, twma 70 bosor wng tong, chwng party ni ukulogo simi tongo. Kebo ustai jaga chwng achugwi chanani, chwng mane achugwi lekhawi chanani chwng rwngya wngwi tongo. Obono chwng swrwngnani nangnai bwskango chini tamo khlai chai tong, chini tamo bwskango tamo khlai chai manai tong, chwng obo party ni sate sate chwng obo chwng swrwngwi ma thangnai, khlaiwi ma thangnai. Hai khe se jati unnoti wngnai hwnwi ang kha khlaio. Tini kwbangma hajar hajar bororok tini party khlaimani bisingtwino buile party da khai kha khaiya, sal phai khe bag tubui nai bazaro phaiman se hajar hajar chini yakni rang bukhlai chwla hango. Kintu chwng khe rwnani simi se. Chwng o jinis rokno ma swrwngnai. Bazaro jodi no hwnkha hwnkhe ang obo oro kisa ma sana gana rajniti se kwbangma khlai khe aswk thai jaga kwrwi. Dokan partner rogo buino jaga ri rwo. Hwnkhe obo chini tamo lab wngkha ba? Chwng nwng Tipra Motha phano phaidi, jesa phano phaidi, nwng o jinis no rwya hwnkha khe nini ha se kwmai thangnani hai ma tongo. Tini kwbangma borok, tini oroni borok singya, borok Jirina hoto, Agartala nini Khairpur, Rani Bazar ni phang phainai, gari gura tubunai, gari ono business khaio, toma khaio, obo phalinai, borok hajar hajar rang, o puisa, rang buita hwngo. Kintu chwng khai rwnani se. Hwnkhe oro sana thangkhe mangnai rogo, tamo hwnai, rajniti ni bisingo obo bo sichajakna nango, sojakna nango. Ha kaisa ni jodi tong hwnkhe oro tamo wngnai. Ha ani jodi no hwnkhe oro ha-o rang bo tongnai, kok bo tongnai, joto kisu no tongnai. Kintu chwng o ha no khe sini siniya, buino yapharo. Kwbangma oro dogan pat khainai rok, buino phal phalnai, jaga buino safety khlai rwo, niji khe o safety khlainai, mane cholilai tongo. Hwnkhe abo rajniti khlai phano chini kono bahan wngla hwnwi ang khe uansugo. Boni bagwi rajniti to chwng khlaio, khlainani nango. Rajniti khaikhe se chini bwskang ba nini assembly wngthung, ADC ni adhibeshon wngthung, chini bagwi kok sanai, chwng assembly ba adhibeshon rogo chini borok rokno rohorna bagwi obo chwng rohorwi tongo. Kintu o jinis no khe chwngno phwrwngya hai kwlaio. Sudo rajniti khlailaio, ukolok ukolok dol dol vote rwlaio, o vote paikha hwnkhe chini aphunani jaga suru kwrwi wng thango, manwi suru chakri maya wng thango. Hwnkhe chakri to bad no rwdi, kintu oro achugwi chana suru suru bad wngwi thango. Boni bagwi khajani takhuk bukhuk rok, chwng bwskango chini Greater Tipraland mannani bagwi chwng jotono prostut wngnai, hatiyar wngwi ma tongnai. Ang kaisa kok muitu mano je o 8 January ni pore je chwng oro Madhobo ghotona wngmani pore chini bubagra thansa wngnai, je 21 tarik January no buphuru bo chwngno bubagra joto borok, joto dolno ringwi je chini sir kok samano ang tini oro bortoman tongo je kwlai twtwi khai chwngno tonikha hinwi. Chwngno tai kisa se chwngno kwlai twtwi. Hwnkhe chwng tabuk kwlai twtwi wng tongmano chwng bahai khe taisa kwlai ya khlainai. Chwng bwskango taisa chini safety khai khalang mano. Aboni bagwi khajani takhuk bukhuk rok chini sasong bwswk mane kok nangmani nangmani kok sa. Oborokno khai chwng khunju khnai mano, chwng kwbangma dol mol wngwi nai, kwbangma borok rok jani jani national party rok bai kwrwngwi nai thangma mano. Agi je chwng sorkar tongphuru se chwng INPT khai nai, kwnwi wngbo kwthang wngbo chwng himwi tonglaimani. Kintu tabuk ADC sorkar chwng tabuk Tipra Motha phaimani. Oboni bwskango no thangkha hwnma hai borok tabuk national party rok khai tongwi. Kintu national party khai thangkha hwnkhe tamo chini borok rok nijini jatni manthai sokthai je agi sai tongmani obo saya se wng thango. Hwnkhe chini national party onek kisu chini bagwi mane tongnai kok sai maya jaga obo thang sogwi mani kwlaio. Hwnkhe kintu regional party hwnkhe chwng bektigoto bekti sadin mane bagwi kok chwng sai mano. Boni bagwi chwng regional party rok no nasik nai mane ang kisa tamnai. Je national party o jodi no habwi thangkha hwnkhe ang tabuk CPM rokni kokno sano, Congress rokni kokno sano, tamo wngnai, tabuk BJP rokni kokno sano. National party chini borok rok habwi thango. Habwi thangkhai borok national party rok je kok sao obo hai tongo. Tamni o udahoron swarup je chwng para protibasi khaio thik no. Para protibasi baksa ker rok khlai khe hwnkha hwnkhe, ker ni chokdiri rok baksa chuk ba khlaiwi jidiya. Obo hwnkhe tei kaisa jaga chwng ker ni mane chokdiri rok ma song. Hwnkhe tamo kaisa para ni niyom alka tei kaisa para ni niyom alka. Hwnkhe o para ni niyom no chwng jemon o bini para ni niyom no je mani ma tongma hai je ancholik dol ba national party khaina thang hwnkhe o bongni national party ni niyom no se chwng ma palo. Hwnkhe chini je agi chwng para khai tongmani o niyom khe kwrwi sing thango. Boni bagwi chwng national party chwng khainani kok kwrwi. O mot kok tak sana thangkhai IPFT rok tamo wngkha. Borok 20 ta seat no tini chini sir song one third khai ri rwmani se borok noita seat bai bachai kha ba. Borok noita seat ni bising 800 se man thangkha. Borok tai tamo kok sai man sina bo. Bongni je kok sanani jor bo.